Mi ta kòrda tur e kombersashon aki, tantu si bo weta den regeringsplan ta papiando di koperashon den koperashon di ku San Nicolas Business Association pa e revitalization di San Nicolas. Awor lokual mi ta por lokual di tur e preguntanan ku Hilario ta hasiendo, minister tambe sa ku 3 siman pasá nos tabata den un reunion, anto den e reunion bo por bin sin miedo ku nos tin 6 aña ta trahando riba e vision di San Nicolas ku minister a sinta ku nos den dje, ku minister a endorse, anto básikamente esei ta lokual e ta por bisando. Nos ta bezig ta derechando área ku ta importante pa derecha. Pero mi kier pa minister tambe tene kuenta kuné seriamente ku ta pasobra ku bo sa elekshon ta 10 luna djaki. Nos tin ku make sure pa algo sosodé mas tangibel na San Nicolas. Kiko ta mas tangibel? Ta e kaya prinsipal awoki, e second side of the main street, ku tin ku konektá ku tur lokual tin ku sosodé komersialmente ku e hotel. Anto esei ta importante, ke men e ta algo ku e ta un siman leu di weita e, bon, prensa no ta bai weita. Pero nos un par di siman promé ku weita vision di San Nicolas, anto minister tambe ta partisipando den esei, anto mi ta kere ku e holistic approach, pasobra mientras tanto ku nos ta derechando esaki, ku ta bon, e ta hopi bon inisiativa, tambe mester weita ku paribanan tin dékada ta sufriendo, ke men bosnan lo responsabel pa esei. Tin gobièrnunan ta responsabel, pero e momento a yega pa derecha San Nicolas awor. Espera e reunion ku nos tabata tin, mi ta spera ku nos lo por trapa un tiki mas duro riba esaki pa nos por pusha esaki dilanti. Bo ta di akuerdo? Sigur. Okay. Masha danki pa e komentario, señor De Freitas. E ta bèrdat, awor e preguntanan awor hasi, pero mi a limitá mi mes na kontestanan dor ku nos no ta kla pa hasi announcement, no ta mi lugá pa hasi mi so. Dus p'esei, no, pero p'esei mi a keda, ban pone, limitá den e kontestanan, pero e ta bèrdat ku nos ta den diálogo, nos den diálogo estrecho ku San Nicolas Business Association, ku ta liderando un grupo di invershonista ku a presentá un plan ku nos ta kere ku ta un bunita plan i un bon plan, i mi a bisa señor De Freitas ku mi ta dispuesto pa endorse e plan ei i ku nos ta trahando riba esei pa e por bira un realidat. Mi ta kere ku e ta un bon proyekto i full rason ku tin mas área ku mester wòrdu desaroyá i e área ku mester haya su atenshon ta e kaya pariba i nos tin tur commitment pa hasi esei tambe. Dus ja, agradesido semper na e ayudo, input ku nos ta haya di San Nicolas Business Association, pasobra ja, nan ta diariamente den kontakto ku tur e komersiantenan di e área i ja, nos ta semper habrí pa skucha i ta asina so nos por krea proyektonan ku ta haya draagvlak i ta wòrdu kargá dor di full e sektor i komunidat.